Lord, we continue to lift up this child to you, O God. Salamat sa kinabuhi ang maghihatag ng mga bata, Ginoo. Nga di ikaw nakita kaniya tuwa pa siya sa pag-uangkan sa ininahan. O karon ani asa karon Ginoo nag-ampo kami. Nga ikaw magpatubo ni nga bata nga healthy, Ginoo. Magpatubo ikaw ni nga bata nga buotan, Lord, ug nilukod diya ka Ginoo. Pinaagi Lord sa iyang mga ginikanan ni Archie ug ni Ading Lord na magamatuto kaniya ang Ginoo. Salamat Amahan. Mientras imo siyang itiman ang Ginoo, magapangalagad siya nga mahilugtanon diya kanimo, magagamit kaniya Lord sa tawag nga din imo na daan nga gitakda sa iyang kinabuhi. Whatever it is, Lord, that she will be Lord serving you with all her heart, O God. Salamat Lord nga kagabion, panalangin siya Lord, sukad niya dawa ug hangtod gayud Lord nga magapangalagad sa kanimo nga tinud-anon. Kiniya mo mga pag-ampo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Hanggang kung tamis kining ako. Praise the Lord. Sa dihapon at tumistis ako mga kamot sa mga bata. Hallelujah, hallelujah. Dalay ko na Ginoo sa waray kapusan. Lord, salamat Ginoo sa kahigayunan nga kami kanunay naay dako na panahon sa pagtuol o pagtawag kami. Lord, first of all, we acknowledge nga ikaw ang tag-iya sa kanamin. Ikaw ang tag-iya sa mga kinabuhi, kung ikaw ang sa tag-iya ni Lois, April, God, nga among binibigyan ko. Isang paman ganyan Ginoo, salamat Ginoo sa kalipay nga imong gihatag. Pinasakit Lord, nga kalipay nga gihatag mo kanamo Lord God, kaming mga apuhan.